Bludak. Nah, biar jam 2 sing. Halo, halo, ladies and gentlemen. Suud mundur, pegaman. Jam 2 mara pesu né to. Ih, lautang pesu suud bangké-bangké. Misi ngundang, bro. Wai, liak blusung mai. Ya, orin mai liak blusung mai. Ya, bangké kemo. Raga das pesu jani liak teka kéngkénan. Cita teka, bro. Mih, labané onyan dini jango. Ada sisi apa nak mau naik? Meliak mai apa ya alih? Apa alih kalau? Liak sing teka pesu. Oh, jam 2 bonyang ya kebekan ya. Wah, mara koko mai koko undang, koko dusung deh, itu mara mai. Koko yo, padahal koko bekan lo. Aduh, raga kan jam 2 terus terang deh, pang pindo ngigel nih. Tanggal 27 aja, tanggal 28. Berarti dua mana amplop nih. Boleh. Yang gua amplop nih. Ayo. Buah tangan, buah kedondong, tepuk tangan dulu dong. Nah, biar jam 2 sing kéngkén tuh. Terus, domisi begitu, bro. Eh, apa ciri nih, nih, kuang kopi. Preng, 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 berarti kabar kan gitu. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Nah, yang ada robot lah tadi, bo. Yén dadi né mancit, mancit, kan. Bo makah jit jam 2 né. Ling selitin sajan, bo. Yén alih jit bubul, bo. Cara tiang kan gitu, tuh. Orang ditu ngoyong dong, ngencah sing idang. Éngkén jalan sing ada, tuh. Terpaksa aja neng jam 7 tiang negak ditu. Ijo kada lakon ngencah. Tunian pecalangan lakon dia, tuh. Pak pecalang ijo ngencah itu. Ditu, ditu di WC umum gitu dia. Wéh, alih WC umum, dija ya kada WC umum gitu. Wah, alih-alih terus gitu. Terus ketakon, "Pak, dija sebenarnya WC umum gitu." Itu di Gelinying nih gitu. Di dia main gitu terus terang gitu. Mangkin no, teknologi canggih, aluh nang alih pragina. Yén bida nang alih pragina, kemo kejuman pragina. Wih, mau udang, mau saput. Au, yén nepuk di sing tas. Yén mangkin teknologi canggih lewat HP. Wah, tiang ngono. Bala, bala. Nang atur ngayah, ijo. Tuh di blusung. Nah, ternyata. Pang bedik lah, usaha matiang HP ya. Ya sudah, matiang HP, tiang berpikir, tiang ngono. Nyén ya raga nelpon. Orang kayang yami sekawan yang nelpon. Nah, tapi tiang sing kéngkén. Blusung nu aluh ngalih gitu tiang. Wah, blusung paling-paling ditu di Péjéng benang kajo. Wah, alih tiang benang kajo. Sepi. Sing tepuk main, besik sing ada nyén. Wah, di nyén kal takuanné peteng gitu kena, hai. Wah, ada ibu-ibu keteng. Wah, jut mabeluman selengar gedé. Ini mau boyong di tempat nih. Mau payas. Wah, ibu-ibu pasti nak beli ini nih gitu. Wah, itu ketakuannya. Bu, Bu, dija nika blusung, Bu, gitu. Wah, ternyata orang blusung judas-judas. Ibu nih takon dia tuh mau kita. Tapi dia ngerti nih. Wah, mirip sing isi Om Swastiastu itu, dan. Ya, dia Om Swastiastu. Om Swastiastu, Bu. Dija nika blusung, gitu. Wah, mau kita. Ya, dia kata kodang, "Eh, Bu, Ibu nak Bali, tiang masih nak Bali, tiang ngorin ko blusung, ah, aing judas Ibu, masa takon tiang blusung, saya ngorin gitu ya." Wah, bok itu, gue Ibu nak gedé kok. Wah, wah. Eh, Gus, Kemudian Gus Uyut di gumi tiang gitu, bener. Niki ibu niki yang judes nih. Takon tiang dija blusung sing ori tiang gitu. Bah, Gus lengeh, Gus buduh gitu. Tiang ora buduh, adi tiang ora ibu buduh gitu. Sing tawang, ané takon to nak kolok gitu. Wah, nak kolok, nak kolok, udah wah, ben tiang ngajang-ngajang. Lepung tiang nak tuna ajak telu. Wah, minum mau ditu negak to. Mau udang percis kéné udang putih-putih. Ah, takon. Ih, nah, pasti ya nak tuna ngerti nih. Om Swastiastu, Gus. Dija nika wénten odalan, kan? Oh, ditu, di pura. Baru ada araké bodi. Yén né lawan setuju bungut deh. Ah, benang-benang kaja ada tiang terus ngén, nepuk tiang jembatan. Ditu pun tiang ningeh munyin gamelan. Wih, kénkén munyin gamelan cara barong kal mapan. Wah, parkir di tiang ditu, menék di tiang mara menék, wih, wih. Sétra ternyata. Wih, dong sing dini ternyata ning ngigel gitu, wah, ngajang-ngajang tiang kadang dini. Wih, lén luar biasa, tepuk tangan malih pisan. Penyanggra terutama ibu-ibu PKK ning ngemang kopi tiang tu demen tiang. Ih, ngaba kapar, ngaba kopi. Mau tendeng, mau tremos. Ih, mau jalan nih. Di ngemang kopi, ya. Ya, konén nyedong kopi mau munyi apa ini? Ternyata driki di blusung ibu PKK gaul-gaul. Kalah bajang-bajangé. Ning ngemang kopi misi nyelap HP. Wah, ih, lén kompétné misi HP. Munyin HP-né lén. Tulalit. Ore ni, Bu, Bu, Bu. HP mamunyi jemak, jemak malu, kan? Nyén nawang kurené nelpon ke kita. Wéh, Pak Balak lah, kan? Sing HP mamunyi, men apa? Yang ngentut. Gitu, ngentut tapi blusuh. Yén dot né mokoh né tepuk tiang to né judes to. Yén to man ngentut, meh, bisa magengyong bumi blusungé. Ternyata di blusung entut dapat dibagi menjadi tiga. Entut mokoh, entut menengah, entut berat. Yén entut mokoh itu lompong. Yén entut menengah lén. Yén entut berat. Tapi terus terang, di blusung sing puas yang mara nepuk entut asli. Pin alin-alin yang di pura, pin bakat yang entut. Entut berat dapat dibagi menjadi dua. Entut matepes ajak entut nglisih. Yén entut nglisih di pedang karpet. Cenik munyiné tapi sing ada nanya ngaku. Jelek bawané tuh. Yén entut matepes di pura. Wéh, pasti rumangku sedang gede. Ayo itu dané titiang sareng sinami sané mangkin muspa tangan tanpa srana. Sing ada paning musik. Nanging ibu né dori, Bu. Wah, menék ya lima. Wih, sing jangan ribet. Kén-kén ja salah ngomong wus. Wih, bapak dari dini, wah, balak, entut orta di pura itu kan. Dadi orta entut, Pak, apa dija dadi orta entut? Coba Bapak mudah-mudahan segar terus. Yang gelem, Pak, kemo ke rumah sakit, sing takon kuda ngelah mobil, kuda ngelah rumah tingkat. Pasti preso pun yang ngentut. Yén pun yang ngentut berarti dadi mulih. Lah, tapi terus terang, yé, tiang pun memperkenalkan diri. Wastan titiang Balak. BALAK. B Balak, A anak, L lung, A angon, K kurenan. Tapi kayang jani sing ngelah kurenan. Kena teater demen teater. Nanti jegég-jegég gitu, gitu tiang orang ayah niki pada orang ayah lagu ini dini man kenal gitu. Ya, ya kenal mah kenal gitu. Wis satu selepeng. Ada ngunen-ngunen udah dalam ya. Tapi tiang sing kéngkén. Ih, ini baju kuning tuh. Ih, good morning Surabaya. Baju kuning tunangan saya. Kau gadisku yang cantik, coba lihat balak di. Tuh nak misi tekop nah. Ih, tiang terus terang nepuk nak baju kuning. Ih, sayuné demen ada tiangan. Kéngkén ja saroné glimang-glimang di tukad. Ayo, udah, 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 udah. Bumi ibu jam 2 nih, dia pasang di tiang raga ngajak nih. Jadi, kau nak ngorto nih? Gamelan, cedang gamelan, au. Del, del. Ija ya cedang nih. Mau sahar nih. Ayo, ada ya, ada ya. Del. Weh, kau yang mau gamelan lagi, kan? Kemana malu? Ci. Ci. Gamel malu, bomo gamel, sapa maro ci pesu. Malu napa gamelné? Donyangé putih. Oh, mati mara dekep. Nyén orang ci mati? Oh, gamel né. Pesuut gitu nah. Oh, pesuut tuh pemati kayaknya. Ci nawang bangké matah? Oh, mara yang ngoyong dini. Bangké matah ané kondén melablab. Ci juga mesti ngerti bangké matah. Yan bangké matah tuh matah nu berarti kondén melablab. Dan kok dadong tani lu melablab bangké sing sombong. Wih, sombong tuh adané sing sombong. Sing ada nang melablab bangké cara anci nu cek bantu. Aduh, dadong cangé. Bangké apa? Yén siap. Lu lablab cepok di panci. Eh, sombong. Terus siapa tampah tuh? Adi tampah, nak mati ango udah tampah. Tuh apa? Goro, oke, kan? Adi goro, nak ceduk, oh. Oh, ceduk apa mau ceduk, Kang? Ini cara bangké matah. Ceduk, ceduk, ceduk. Kata kok. Ha. Adi aluh kéto mati. Siapa adi? Tinggal ceduk, ceduk, ceduk. Eh, you tahu. Ngat. Ngat, ané gedé cenik, lanying, rusuk. Au. Au, au. Eh, ngat tuh doang cici ngoyong dini. Kemo citas mara tuh ngat adané. Ah, kado ya né. Bengék tuh sing pesu-pesu tengés tadi tuh mata nak kad. Pat adané tuh. Hah? Pat. Yan nyuun batu bek maro kad adané. Bat tuh. Bat. Nah, mundur kan. Sing alang tenang. Wis kan gong beli sebenarnya ya, ya besuk tuh nak kéto, Bang. Angklung aja mah. Ning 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 nang nong ning nong nang ning dung. Sok yang ci nawang-nawang ning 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 nang nong apa tuh? Angklung. Mungkin don kan angklung liuné. Lima? Pelih. Kuda terang ki? Angklung sing misi don. Sing misi don anggon ngapur sumpit ya tuh. Sing kéto né don bilah adané tuh. Oh, biar don, adi bilah, ya bilah tuh, ané anggon masang-masang témbok tuh. Eh, tuh bilah tuh, Yan. Apa? Bilah. Bilah. Yan bilah tuh dipisah-pisah. Tolong dipilah-pilah gitu. Mancing di kéné lima mancing. Ah, tidak patok ngalih. Ngalih désa Slépan kan sing nawang. Ci bener sing keged ci jam 12 ci baru kedini. Ci désa Slépan alih ci. Désa Blusung. Oh, bo, Blusung mah kéné ja Slépané. Ada apa ubung né? Eh, ubung ci sing nawang ubung nak tau béno. Tuh, ubung terminal tuh dah. Eh, terminal ci sing nawang nak di Batubulan. Oh, buat nawang, Jang. Iya, kita dah. Iya, begitu kan? Ya, what, what? What? Taruh gumut dia sing orang. What? Taruh neke-neke itu, yo. Gitu. Oh. Sarung desip dah, sarung desip. Oh, apa? Sarung desip. Sarung. Tuh ada kaméng-kaméng ngeliu tuh. Ada gitu. Oh. Tuh. Kamu sarung desip, tau? Awak, ini ngaé. Nek kaméng ini misi mokoh besik tuh. Iya, sok-sok. Bungut ada bengok. Sok-sok doang. Jangan sing, jangan nih. Ané nawang kan sing nawang. Ini ngaé kan. Nah, sarung. Film kartun. Oh, besar. Song, song, song. Mimik ekspresi benar. Antara noun dan personality, ya. Oh, personality. Noun dan personality, kemudian intonasi. Sesuai. Song, song. Eh, kayak tuh, bungut cara bungut bébék gila. Song besar. Song, song. Song besar. Song, nah, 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 nah. Song besar. Nah, nah, ada terakhir tuh penting. Song besar. Nah, nah, nah. Cara kena, oh, bahaya nih sih. Song besar. Nah, nah, nah. Eh, ini nepung nak cenik menyang ibu. Ah, oh, nah, nah, nah. Kan nak cenik tuh. Dah, dah, dah. Song besar. Makanya film kartun tuh demenan Nik. Karena suaranya Nik. Mangkin main wong. Ija nang song desip isi nyimuh, bro. Pas, Pak, kinai to. Baci sing nawang kula to, kéngkén sing nyatet-nyatet to. Kan empuk bos. Sing ayo. Oh, kula to. Ah, kula kan empuk bos to. Sing cang orang ci kuluk. Nah, Iwan ki nagih dadi kuluk. Oh, nek atau di song desip to, apa? Mék. Ada bungut né dini deh tuh. Mék. Nah. Ané gedé itu buluné cek gemor. Wah. Oh, mau ada nak di Bali aja atau nak bombong. Oh, bén kebohong to. Oh, adi bisa kéto? Kan mari jemak kulkas isi ya. Mak keboh né. Kulkas penerik isi layang jangan. Lagi bangkin isi, bro. Udah, tolong, tolong, tolong. Gitu loh. Traktor né baru cang demen to. Né kabokin bos gitu, waduh. Oh, mentorané warna pelung tengah to. Wéh, cici cek milu. Cek ada milu. Oh, sound sip sih. Aduh. Sing, lecet nang orang né duri nah. Né duri né kéné, apa aja? Nah, nah, cang sing ada. Cang sing ada, bénya yan mulih ci bisa jemakné tengkayak. To nak ci kéto cara orang né duri né tutup ci to mara to kéngkén to. Coba tu. Lo, lo, Kéné ngaé-ngaé kéné. Munyin ci mau batis semplegan. Apa to? Ya, batis semplegan. Yang dulu, wah. To nak. Empreng nulung. Empreng. Apa nang wadah? Apa adané to empreng mucim. Kapar, kapar dari Tuban to. Oh, kapal to. Oh, nah. Aduh. Tinggal ling pitau ya nepuk dadi pragina, tinggal utang ya tolondo. Wih, wih. Umah apa-apa kéngkén ya nepuk lenteng kéto. Iku suud munggah. Yén basa munggah udah kéto dan lu daki di. Lo, basa suud munggah. Yén basa munggah nah baru panas nih. Basa suud munggah. Maksudnya kan? Lo, basa suud munggah. Oh. Tawang ngomong kéto, nah. Oke, oke. Oh, bener, kan? Nah, nah, nah. Marot, ada kamera banyak nih. Nah, ternyata ini situasi yang bermanfaat nih. Dua jari, dua jari, dua jari. Ya, udah, bagi-bagi dong. Bagi-bagi. Kita bagi dua. Apa bagi kamera nih? Jangan ada mumpung ada kamera, jangan awang, aduh, aduh, nak, nak, anu, nak. Ani, kembali ke sana. Amplop, amplop. Nah, bukan itu, bukan itu. Halo, Ani. Halo, Getsri. Halo, Dewi. Halo, Elmi. Halo, Vivi. Sarangea. Sarangea. Bang Darmo, Dek, Bang Darmo, Dek. Sarangea. Bang Darmo, Dek, Bang Darmo, Dek. Darmo, Darmo. Darmo, ya. Sarangea, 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 nio, sarangea, sarangea. Nih. Apa ngéngal, kéngkén? Apa ngéngal, kan? Antik hati, nah. Ngéngal, lembut, lembut. Tenang aja, nak, lu lembut. Darmo sih, Bang. Wih, lain cewek kita, anjir. Hai. Hai. Hai, kaula muda. Kita ketemu lagi di Desa Bejeng. Malam hari, pagi hari ini diselenggarakan acara calonarang. Calonarang. Ladies and gentlemen, the youngster, Bali, the Bali. Halo, halo, ladies and gentlemen. Hei, ajak, ajak, ajak. Balik, balik, balik. Balik, balik. Lanjut berkembang nih kan, dia. Buat bakal naik jadi YouTuber. Darmo deh, Bang. Darmo, Darmo. Ya, terus, terus. Sing Darmo. Nih, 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 sing, sing, sing. Ada. Darmo panak pan rego kene. Dar, dar, do, panak pan rego. Panak, panak pan tamon. Hai Vicky, masih ingat nggak? Hai Vivi, masih ingat nggak waktu kita berdua di tempat angkringan itu loh, di Renon? Ingat nggak? Di Renon, ingat nggak? Saranghaeyo, saranghaeyo, meong, miau, miau. Sekarang nih, gini, gini, gini. Inggih. Hai, Vivi. Yang termuda, ingatlah orang bijaksana mengatakan, janganlah kau mengikuti jalan yang sudah ada, tetapi ciptakan jalanmu sendiri agar yang lain mengikuti. Kau selalu mengatakan perubahan pada seseorang, tapi dirimu sendiri tidak berubah. Ingatlah, Mahatma Gandhi mengatakan, kau harus menjadi perubahan yang kau inginkan. Rangil, rangil, rangil. Ini boleh untuk ini. Tadi anu gitu ini. Cas pleng nih. Oh gitu. Cas pleng. Hanya sekarang teknologi seperti itu yang membuat dunia ini jadi genggaman kita. Ya. Semeng mara tek, bukannya nyemak sampat atau nyemak lulu, sing. Langsung tek. Tek, ter, tong, toeng. Adi misi toeng to apa to? Lah, masa pak gini, toeng, jadi tak bobo, ya Allah. Jangan, jangan. Tuh, jangan itu, itu, kocak. Tuh, Sutman. Ngudi sing tingalang ya ada. Ah, ignore kene, ignore, tet langsung save. Langsung apa? Save. Apa tuh save? Simpen aja. Ci berarti demen ci masih? Adi demen balikin terus, tepuk, kadang simpen ya. Tapi simpen ci tidak didian ci, dia buka ci. Kan nak didian, ya jak bok kan nak. Jelek ya jak bok tidak sopan. Nah, dia didian lebih sopan. Oh, tuh cing orang gitu nak nini liu ini. Oh, enggak nini, nini liu loh. Dua tambah dua berapa? Enam. Empat. Gitu takut. Dua tambah dua udah. Empat. Jadi cing empuk. Tapi cing empuk kayak melecehkan nani ci bel apa tak ngitung muntung kan. Tiga tambah tiga. Enam, tiga tambah tiga. Enam. Ya, nempo, Ci. Tapi cang nempo kayak kan. Mesti ningeh, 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 maro to. Nah. Satu tambah satu berapa? Dua. Satu tambah satu? Dua. Ci nempo. Ya, ketok ci kuping dia. Nak pura-pura kan, dia tek gitu. Cita konceng ini. Nah, tiga tambah tiga, enam. Tawang kan? Uli cicak matang ci, tawang kan? Sana kono nih, udah. Nah, empat tambah empat, delapan, tawang kan? Apa pertanyaan ci, Bin? Sembilan kali sembilan, 81, apa kurang ci? 18 kali 18, bok. Apa kurang ci, Bin? Adi cang orang. Tai damo orang nih. Ada damo, anak papan rego gitu. Adene Wayan Rego, adéné to Madé Rego, Nyoman Regig, nomor 4 Ketut Regen. Untuk kenapa to? Satu tambah satu dong. Satu tambah satu dong. Tiga kurang satu. Kuda-kuda tiga kurang satu. Dua. Dikit apa? Janganlah kamu mengikuti jalan yang sudah ada, tapi ciptakan jalanmu sendiri agar orang lain mengikuti dirimu. Karang sio, karang sio. Saranghaeyo, betul, karang sio, karang sio, karang gajah, kada sih. Oh, nih, gini, gini. Ingat, Ki. Ingat, Ki. Itu nian tu nyén ngelah nyama tu. Sanyo nu, petengné nu semengné bocah nyelepeté. Jani nak di sétra koné ata gede. Awak ya di jong ada yang sétra sing kawan. Nah, tuh. Awak ji itu di bengkol di jemak nih. Nah, tuh, kok ngomong kan. Tuh, cik ada urin, cik ndak mau. Yang mana? Usung. Selepang. Rom. Sangamu. Tuh, harus pasang manca warna. Itu cing lewat manca warna. Bukan pacar manca warna. Itu manca warna ini. Ngawak, Ki. Bah. Itu baca warna, coba tumbén mai né. Excuse me. Ya, banyak orang manca warna, well. Wah, ini bin, oh, ini bin dua masih. Ah, saranghaeya. Saranghaeya. Ntar bagi-bagi ya. Saranghaeya, 0812396195. Apa bagi tu? Apa bagi? Oh, bagi-bagi, kena foto. Nah, yuk, seperti ini jangan kita beranggapan bagaimana. Inilah kreativitas para kaula muda yang menjadikan teknologi bermanfaat bagi diri dan diri orang lain. Itu nah, jangan selalu yang ada yang dimanfaatkan, yang sing manfaatkan. Kan gitu, betul? Ya, jadi ada harus kreatif masih. Kreatif masih. Jangan kita ngomong-ngomong ini, nah. Hah? Yang bok ini jaga, eh. Yang bok ini jaga, eh, ini yang bertanggung jawab. Yén bok ini jaga, nyén bertanggung jawab. Aku masyarakat sing awak Gusti Patih. Gusti Patih tangkilang. Betul. Sing jada lén jadi yén bok Gusti Patih tangkilang pinaka tabeng wikan, dané ané nguirang jaga ini. Bener, raga sing nawang, uni mati, begitu gelem, ben mati gelem. Nah. Di jagat Kediri raja, kéné dini raga, oh, di penepi siring. Kena keberbeng becik jagaté. Ya sing dané Gusti Patih jadi kakéné. Saja raga ya, masyarakat biasa nawang begitu, nah. Wah, gancangan pojala.